Song arlo aron karkan cheng pulotangte lake akehai J I Kathar amatsi lake arkantet. Athe ning isi donang pu la chingvaidet pen abangke alanglisi Hamren along abangke lason alam ki nangpaklanglo. Kardom kadokave aphan sitame, nanglitum kadokave sitame chinilo, APHLC angbong sitame alam alun abang dukpiklo. J I Kathar lapen ke Angtong Ingti, alanglitum angbong abang lam kechepangjar abang jutjepinlo. Kopipi alam alanglitum kechepangjar, komatsi choklo, komatsi chokchelo, lahai alam sitame ilitum chethan nang lapen ke akhei Angtong Ingti aphan kopipi akoi mate kopipi allegations kipilo APHLC atum, halaso aputhak sitame chethan nang. Lapen ilitum komat a-party mate la akimi a-party aphansi ning chethe nangji ma mate hala kedotang APHLC aphansi ning chethe nangjilo. Neli jongjong kematha ke pupu sitame kechoklim abangke kali. Ilitum choklim pu abang ningje dam un-e. Ilitum langdam nang APHLC President J I Kathar alangli sitame a-president pu amat alangli kopima aning kehang halaso atengsi kadokave sitame klem nangji pukoklo. Lason thakthaksi ilitum Angtong Ingti aphan jongsi langlo pulotangte alangli sitame kopipima aning kehang halaso ateng exercise longle pulotangte, klemdam longle pulotangte alangli sitame aron arkandet titi. Non hejong Angtong Ingti atum sitame press meet do-etlo, halaso ahut kopipilo keningje, halaso alam ilitum kachini nangji kenangsot. 19 May arni Diphu Club alongsi alangtum chingki chethanlo, alangtum kachepakeng asonlo. Hadak chingki chethanlo, alangtum party isi angbong ke chiputot nangnelo. Lapen ke social media along nohok sitame lo, alangtum party isi angbong ke alam alun padodelo pulo. Lason thakthaksi kehai Angtong Ingti alangli abang sitame konane konane kaprek along ke kachesong abangke chesongdun longlelo pulo. Lasi kadokave chedon-et pen, chedon sar pensi halaso arni abangke alangtum ari chi-otchomsi, alangtum hem isivet asonsi, ning isivet asonsi alangtum video mate photo lahai sitame alangtum che-enponlo. Sitame akhei Angtong Ingti pen a-problem abangke alangtum lahai kadokave cheparaidet aphi sitame Hamren constituency pen abangke alam nangpaleroklo. Alangtum social media along mate news along nanglitum sitame thekponlonglo. Akhei Angtong Ingti aphan abangke Hamren along abangke dengthekthe lapulo. Akhei Angtong Ingti abang akoi pidam abangke APHLC President J I Kathar alangliphansi akoi pilo. Alanglisi halatum aphan ke paningje toi lapulo. La Hamren constituency atum paklangdet pen akhei Angtong Ingti aphan dengthekthe pu alam pangdakdet pen aphi abangke hala APHLC along a-president J I Kathar alangli abangke ingsaisedet pulo. Alangli kopi pusi ingsaisedet athe pulotangte alangli pen mate la akhei Angtong Ingti pen kejongdam abangke alanglisi ketoi apotlo pulo. Lapen alangli puthulo to APHLC a-president ingsaiselo, ingsaiselo sitame kaprek atum kopi pusi dojoilo pulo. Laso pusi halaso ahut pensi alangtum angbong ke puthot kachetonte alam abangke chengthudetlo. Akhei Angtong Ingti pen kaningjedam abangke lasonlo, bangso alam klangdet pen aphisi alangli abangke hala PGR VGR a-talks ahut alangli sitame kachetongdun pulo. Bangso talks chingki chethan tang-et pensi alangli nangkebar pensi bangso alo abangke longphitlo pusi puponlo. Lasi akhei Angtong Ingti pen akoi kipidam abangke neli PGR VGR aputhak kachesongdun mate bangso a-talks along kedodun pusi nangsorplotlo pulo. Sitame ilitum APHLC na jongsi langlo pulotangte bangso alam chot kali. Kedamtang alam jongsi langlo pulotangte, phurlo pulotangte alangliphan allegation kipi abangke dopik. Si akhei Angtong Ingti abang kaningjedam abangke lasonlo, neliphan nangsorse aphrang alangli methang chesor nanghelang pulo. Athe alangli abang halaso Hamren constituency atum lam kepaklang ahut mate la Angtong Ingti aphan dengthekthe pu alam kepaklang ahut kopi pusi alangli dodunjoilo. Alanglitum cheparailo, party isi angbong lam lun chepangjarjelo pu chepara-et pen aphi Hamren constituency pen abangke alam padodunkok pulo. Halaso ahut ingsaidun thekthedet apotsi la APHLC President J I Kathar alangli methangsi chesorplot nangji. Labang ning kangsamse alam alangli sitame ningjelo. Akhei Angtong Ingti alangli akoi pidamlo, la non kevangmi atum aphan, bangso party along nangkedunmi atum aphan anghoi kepek mate arpu kepek, nane General Secretary tho, lapen ke Vice President tho, lapen ke spokesperson tho, alanglitum abangke thangta chinidunde pu. Lasi halabangso akoi abangke ilitum abangke chininedetlo, ahok kali ne kalang ne sitame labangke alangli ahin pen akoi kipi alamlo. Lapen alangli ningje thulang, komatsi apap kethelo, lindet nang pulo. Akhei Angtong Ingti alangli PGR VGR along kachesongdunsi apap kethe ma, mate hala APHLC President alanglitum angbong kachetonte alam rat angbong ingthudak halasi alam kethelo pulo. Nanglitum kopilo kematha? Neli jongjong kematha ke pupu sitame kechoklim abangke kalilo. Athe alanglitum sitame chepara-etlo, PGR VGR kachesong along abangke along kaprek abangke dun nangnelo pulo sitame alangli sitame dundetlo. Lapen ke hapunat J.I. Kathar alangli sitame kachetonte alam abang rat athengno vandetlo. Hala sitame chokchedetlo. Sitame komatsi kechokche paphrang ma pu bangso apot jongsi ilitum langlo pulo tangte, akhai Angtong Engti pen kepaklang ateng pen pulo tangte APHLC president si kechokche paphrang pu alamlo. Kechokche paphrang athe abangke alangli abangke ingsaidundedet pulo. Hala Hamren constituency atum pen alam kepaklang ahut abang alangli thangnat sitame ningjedundedet, pakengdundedet, hang pamesi nangthan nangpaireredet, lasi alangli abangke jongdamlo. Akhai Angtong Engti pen isi alam kaningje dam dolang, APHLC president J.I. Kathar alangli ko-an aningkan pen president chemanlo sitame non puta haihelang pu. Laso pusi alangli along kacherapdun atum anke aning kangsamse atum do-olo pulo. Sitame bangso aputhak ilitum munthi pamelo pulo tangte, alangli akhai Angtong Engti alangli mat sitame thur-etlo, Hamren constituency pen kedamtang sitame thur-etlo sitame alangli ta chepahai thekthedetlo. Alangli chepahai thekthedet ajoine ke kaprek aphan ke ilitum kejongdam abangke un-e. Non abang alangli ningje damlo J.I. Kathar. Alangli president kecho ajir dingpiklo sitame chepahai thekthe pulo. Sitame halabangso chepahai thekthe ahut sitame alangli sitame dodunlo. Alangli sitame chepahai thekthedetlo. Ilitum jongsi lang pamelo pulo tangte. Ajat le chethan sitame neli ning kangsamse nai asai. Lake party kimi keseng. Ilitum population kejum pen party kimi senglemdet. Hala abang helo neli ning kangsamse nai ke. Lasi hula kehai Rajen Timung alangli party kimi keseng sitame neli abangke ning samse. Lason thakthaksi non sitame party kimi senglo pulo tangte ilitum chethaklipo. APHLC atum epeng vet kedo ahut neke hai un-e, non abangke konane Rajen Timung, konane Angtong Engti ta angko thakdun thuilang pulo tangte kosonsi kehaidun un-elang. Sitame ajat le chethan ta alanglitum abangke nonke party kimi chatai kimi abangke alanglitum sengpo pulo. Nanglitum kesang dam ningje tin kachesong achatai abangke nelitum ahin pen paklangpo, mane kesik tanglo. Te pini labangso achatai along abangke asong amen lapu helo, achatai lahelo pu nelitum ahin pen jongjelang seta achatai akimi ke nangklangpo. Ilitum jongsi panglangtang pen mathadunlo pulo tangte mesenlo, party kimi paseng nang, nangcherapdunpo, neli ke Angtong Engti aphansi cherapdunpo pupo, adhek atum abangke neli ke J.I. Kathar alongsi cherapdunpo pupo. Sitame ilitum chini nangji, dak ke ilitum ke kachethak loklo, epeng vet kedoji adim abangke ilitum ke kachethak thuronglo. Lasi nanglitum chinilo kaike sitame, population Karbi atum dera population kejum pusi regional party abangke haiji abangke sungkrunglo. Lasi non ta alangtum mahang patheklo pulo tangte unji ma? Ko-ansi monit alangtum pangrum thekjilo? Kedamtang ta alangli sitame dodunlo. Akhai Angtong Engti sitame bangso APHLC along ke dodunlo. Sitame ko-ansi alangli sitame monit ke pangrum theklo? Lasi non abangke chethakdun chotchotlo pulo tangte alangli jongjung pen ko-an amonit si alangli pangrum thekjilo? Ini ta non ke rat atum abangke theklonglo, alanglitum angbong kachetonte abangke. Lasi komat amonit, komat abangphu atumsi kekroidun o-odet henlang. Hala BJP pen abangke ekdom abui angsom ke alangli natdun o-odetji pu abangke ningthethelo. Thakji thakthe ta la APHLC along kedotang amonit atum aphansi thaklipo. Lalo pulo tangte kehaiji a-chance doji ma MAC ahut? Alanglitum party kimi sengpo, chatai kimi sengpo pu alam arjumepiklo lapen ke alanglitum kosonsi bangso a-party abangke la kedotang APHLC pen kacheprek chetji ma pu bangso alam kaningje pen abang sitame ining sam-o asonlo. Di athe alangtum bangso a-party ke rat atum kopima aning kangsam, rat pen kopisi kachedon ma halasi alangtum abangke dengponji pulo. Non adihu alanglitum a-party kimi keseng atum abangke kachiningri a-politics si klemji pu. Kachiningri a-politics nangkokpo. Kedamtang sitame koson pen kopi pen ne chininedetlo, kebai a-politics sitame dolo, konane a-BJP atum along ke, lapen ke konane ke kether kehap a-politics sitame dolo, non alanglitum abangke kachiningri a-politics si klemji pulo. Lasi ilitum langdam nang, alanglitum ko-ansi party abang ingtang thekji ma. Bangso aphrang ilitum chethan ma alangliphan, mate la akhai Angtong Engti aphan prekjam prekjam allegation kipi do APHLC, mate la J.I. Kathar kejapon APHLC atum abang. Kopipilo bangso allegation, ilitum chethan mang lapen ke nanglitum kopilo kematha. Ilitum along a-proof avedet thaiji sitame alanglitum angbong kachepangjar, alanglitum angbong la akhai Angtong Engti aphan kopipilo akoi kipi pulo tangte isi hini ilitum chethan mang. Akhai Angtong Engti aphan kopipi allegation lo kipi APHLC atum abang, mate la J.I. Kathar kejapon APHLC atum abang. Ilitum along a-proof avedet thaiji, alanglitum along do thaiji, sitame rat athengno kopisi kachehuri isailo, halabangso alam sitame ilitum chethan nang. Alam abang kedamtang thailo sitame ilitum chethan nang dena. Alam abang ke dopik sitame isi nelitum chethan nang. Alangliphan akoi kipidam abang ke lasonlo, registration aputhak sitame akoi kipidam do. APHLC atum registration avelang lake kadokave sitame chinilo. Sitame la akhei Angtong Engti lapen ke alanglitum kekroi rap atum sitame do thaipo, alanglitum registration keklem dam kachonghu pu. Labangso akoi sitame piponlo. Halabangso registration keklem dam chonghulo chonghulo sitame la non kedobom a president J I Kathar alangli amen sitame hadak ave lapen ke dak kachepaduk atum sitame ave, dak ke kaprek kaprek amen sitame dodunlo pu. Halabangso akoi kipi sitame do. Lapen ke kethenei allegation abang ke la MLA election aphrang Pijush Hazarika pen alanglitum abang 50 lakhs vandetlo pu. Labangso akoi kipipon dolo. Sitame alangli abang, bangso aputhak abang lam klarnon an sitame chipipedet pulo. Lasi theta na question abang ke kopi apotsi alangli lam klar chipipedetlo. Jongsi ahok kali pulo tangte, jongsi alangli 50 lakhs atangka vanve pulo tangte, alangli kopi apotsi lam klar chipipedetlo. Lason karju atum sitame dolo la J I Kathar aphan kekroi APHLC atum abang. Lapen ke nanglitum pilo puji bangso aputhak. Ilitum abang ke emek hini pen thekdun longle alangli tangka van ma vanve ma. Sitame rat atum kelangji ke hala sitame langdetji. Alangli lam klar chipi ma chipipe ma pu bangso alam sitame langdetji. Laso apotsi lahai alam dokok apotsi bangso APHLC abang ke chethakdak asosi dokok. Lapen ke isi akoi kipidam dothulang. Non nangkeleji MAC election 2027 bangso aputhak sitame allegation alangliphan kipipon do. Ahok kali ne kalang ne nanglitum rat atum mathadetnon. Alangli party atum pen chingvaive pin pensi alangli abang ke already Hamren constituency along abang ke campaign kedamloklo pu. Mission 27, 2027 pu amen pensi alangli abang campaign kedamloklo pu. Bangso akoi sitame kipipon do. Alanglitum APHLC atum aningjeponlo alangliphan hadak adim aklong pekpedetji puke mathathe alangliphan pek kepekponji. Sitame party pen chingvai-et aphisi lahai keklem nangji pulo. Non abang ke alangli abang ke, akhei Angtong Engti abang ke party pen chingvaive aphrang sitame alangli abang ke hadak ke campaign kedamloklo pu. Bangso alam kachethang sitame dolo. Ko-an ahok ne lake neli chinine athe neli sitame dodunde hadak abang ke nanglitum chini thaiji, nanglitum hadak dorap atum abang, lapen ke nanglitum ingsai dundetlo labang ke. Lapen ke APHLC, J I Kathar kejai APHLC aning kangsamse dothulang, alanglitum abang kaningje dam abang lason la hala Karbi Arani along dun nangne pulo sitame alangli abang dundetlo. Alangli dunlo dunlo sitame, alangli jongjong dunchot kali kadokave APHLC arat aphan sitame hangthudet. Laso apotsi ilitum ta langmeme hadak alangtum angbong sitame isi competition asonsi dokok. Competition mate nanglitum ta chinilo, J I Kathar keningje abang ke dunri pulo sitame alangli abang dunnon phere nangne vang-oi ne dolo lason kaningje ahut sitame dokoklo. Amatsi alangtum angbong leadership kachithi asonsi mandetlo. Hala J I Kathar abang sitame neli lam kroi lam nangji APHLC atum an ke dundedet nangji pulo. Lapen ke akhei Angtong Engti abang sitame nangdunnon thangthelo pu. Alangli sitame jongjong sitame dunlo lapen ke rat atum sitame hangdetlo. Lasi nanglitum kopilo kemathaji ke. Ilitum matha dam meme akhei Angtong Engti aphan sitame alangli ta kadokave sitame ke controlji kangtung sitame do. J I Kathar aber kedoji aphan abang ke ning kehanghe abang ke kedo asonsi do. Lasi hala dak jongsi itum langdamlo pulo tangte alangli sitame konane konane kechokdamdedetlo. Ajat le chethan sitame party president do apot alanglitum kopima keja halasi klem nangkokpo. Kadokave atum abang ke jongsi chedonde pulo tangte alangtum abang bangso political party abang che-obup nangpo, kaprek nat damvet nangpo. Alangli methang masi che-resign detsi alangli kaprek nat damvet nangpo. Sitame alangli ta APHLC alongsi doji, sitame APHLC a president alam sitame kroi laple. Lalo chokche abang ke kacheton damde abang ke. Lapen ke MLA election chithursi alam alun kepadodun. Adhek atum abang ningjeponlo, alanglitum la Amri LAC pen thurji pu alam dolo, ilitum kadokave sitame chinilo, akhei Angtong Engti sitame. Akhei Angtong Engti halaso ahut sitame alam alun kepadodun. Election po ating-ai si alam alun kepadodun. La akhei Angtong Engti lapen alanglitum a group mate a team atum sitame. Sitame la-an abang ke chininedetlo, komatsi chok ma chokche ma sitame ajat le chethan sitame APHLC aphan abang ke impact abang ke dokoklo, a effect abang ke dokoklo. Akhei Angtong Engti atum halaso ahut lam, rat athengno lam kevan pen alanglitum a political party, APHLC political party abang ke kanghok abang ke thetan dokoklo. Lasi mesen nangji pulo tangte Alanglitum angbong kachetonte do tahailo mene. La MLA election aphrang abang kachetonte dokok tahailo mene. Sitame social media along mate news media along nane, press conference abangke vanphitphedet achok pulo alanglitum joijoi pen chingki chethan non. Laso apotsi isi abangke mathadam-etlo pulotangte akehai Angtong Engti bangso alam kepaklang pen sitame rat atum sitame aning sitame kibidam dolo. Lahai pen pensi lapen ke hapunat alliance kedo pen pensi alangtum, votes abangke minus damjilo. Nanglitum kopilo kemathaji. Alangtum angbong jongsi lam chihuri sai si asonte, mate la akehai Angtong Engti sitame dodunjoi asonte, asap abangke la-anso si vote longji ma pusi matha. Sitame chinidetlo ke neli jongjong kematha alamlo. Allegation pi-an abangke la-an le ilitum chethan nam chonong sitame ilitum lahin lahin sitame ilitum kacharju nangji kenangsot. Alangli APHLC along dobom ahut 10 years ni ke alangli klem dam-etlo. Puvoiphit sitame MAC ahut sitame haihedetlo, MLA ahut sitame haihedetlo. Kopi apotlo pulotangte alangtum angbong angton pusi kechokche dokok pulo labangke. Alangtum jongsi, rat athengno la akhengno ason jongsi chepaklangkle asonte asap abangke monit atum a-support abangke ongmuchetji pulo. Non ke kosonlo. Pu a-party mate la APHLC, J I Kathar kejapon APHLC aphan sitame ning chethelapji pusitame un-edet. Lapen ke lapunat akehai Angtong Engti aphan sitame, kroilap nang pusitame un-edetji. Isi thetan a-question abangke akehai Angtong Engti party kemesengdetlo pulotangte la APHLC along kedotang mate la, J I Kathar along kedotang alangliphan kekroi atum an vanglapji ma. Akehai Angtong Engti abang sanlap unji ma. Lapen ke sanlap un sitame alangtum hai unji ma. Lahenlo thetan a-question abangke. Lapen alangtum ke already rat athengno abangke alangtum angbong kachetonte alam klang-etlo. Ajat le chethan sitame akehai Angtong Engti sitame hukum kekroikre abang asonsi mandetlo. Lapen ke lapunat, APHLC President J I Kathar alangli abang sitame pene pena kechokche ason ke image ke already chepaklang-etlo. Pusitame adak dokoklo, pusitame adak dokoklo, rat atum abangke ko-ansi alanglitum aphan ning chethepo. Lake konane National Party dun rong memulo puke matha atum sitame dopo. Mate Karbi Anglong ke neke madu pon sitame ning chethethelo puke matha atum sitame dokokpo. Neke, akehai Angtong Engti aphan sitame nong ning chethethelo, IAS retired J I Kathar aphan sitame ning chethethelo pu kaningje atum sitame dokokpo, kematha atum sitame dokokpo, lapen ke neli jongjong sitame lasonsi mathalo. Alangtum angbong ning isipet pen do asonte ilitum sitame support dunji pulo. Nonke alanglitum hem isi angbong sitame chetontedetlo, chebahak phunlo pulotangte laphan sitame kroi ingtungtelo, halaphan sitame kroi ingtungtelo. Lapen kedamtang Rajen Timung aphan kroi ingtungji ma, halaphan sitame kroi ingtungtelo. Athe alangtum ke isivet apeng si dolo aphrang ke. Alangtum kechitur phun kethek ke alangtum angbong kechokche dokok pulo. Alangtum angbong adak dokok pulo. Laso apotsi, alangtum sitame chitur phunlo. Lalo pulotangte inut aphan ke, kroidunlap abang un-elo, lake chethakvekpo, lasi la chethakret abang neli ning hanghe. Lasi adhek atum abang ning mathathaiji political kimi klanglote mesenpo, akehai Angtong Engti pen abang isi amahang pathek nangpo, party, kimi amahang pathek nangpo, patheklote mesenpo pu kematha atum sitame doji sitame neli jongjong kematha abangke halake me-ong thek ke kali. Neli jongjong neli opinion abangke neli nanglitum aphan nangthandakpo, neli abangke ning ingsamse. Party kimi senglemdet abangke neli jongjong ke ning ingsamse. Kedotang ko-an ma hala-an sitame choklo. Kedotang along konane chepa-okdun abangke kaprek alam sitame kimi senglemdet abangke neli abangke ning hanghelo lapen ke lason ke ilitum nangnelo ma pu. Lake hala kedamtang Rajen Timung haidunde pin asonsi non la akehai Angtong Engti sitame haidunde pinpo, lapen ke alangli already ningkan 10 ke apor chepadam-etlo. Lapen ke alangli nonsi party kimi senghelang pulotangte alangli non ningkan ko-an lo chepaduk unji. Neli jongjong kematha ke la non APHLC along kedotang an amonit ko-an ma la-an sitame kepangrumdetji aphan sungkrungji. Non a-party kimi atum abangke. Nanglitum sitame thekponlonglo, la akehai Rajen Timung alangli sitame party kimi senglo, ko-ansi monit ke-ongretlo. Son thakthaklo non akimi kesenghelang pu abangke. Nonsi amahang patheksi Monheng MAC, chedanlo si chepahaidetpo pu abangke lake emang cholo. Neli bangso video along kaprek kaprek ningje damdelo, dak konane nanglitum aphan ning kangsamse alam dokok thaiji bangso video along, athe lake isi controversy hoi alam. Nanglitum abe nangdundedetpo, nanglitum ning samsedet thaiji, komane abe kedunjui thaiji mene. Sitame abe pu alam vangvelo, neli kopima kematha lasi nanglitum aphan nangthanlo. Puthot chetongthu nang kaprek video along. Dome thangme, kardom.